Nyamache hoye! Nyamache hoye! Abana abake, inche buna omogabana natebire nkorunda amabere. Nyamache hoye! Nateba natebete nkoena nande amabere ase abana bakogenda ECD. Gwansera chitariki ibere omotienyi o kabere. Abamura aba abamura aba aba bono mogendererete moigasete konyora abana, na abasubati aba abake. Montegerere, amabere natebire abana ebakonywa rituko ria Jumatatu, Jumatano, na Ijumaa. Abana aba Gusii engima 45 wards etobwate abana 68,000 bonsi pi nabo bakoigwa amabere. Ase engencho ase bono iga chibesa tobwate nachio echio laki 30 nkoronchi tore efactory y'amabere ekorosigwa aria bosongo, ekiagera amabere gusii yaborire entagete kera omoremi oyobwate eng'ombe. Eng'ombe yao nyerende, goika Nyasae kawanche omotienyi osete oyo osaba, ngwansa tore kogora amabere korwa ase abaremi baito. Amabere aya ekero twanyagorire agende ase efactory yaito bosongo, eprocess, eprocess amabere aya gakoba amange, ninchi koboria control of budget. Ndore gose nang'anchere amabere aya ng'enane ase abana ba primary. Abana bakonywa amabere mbari ba ECD. Namuire ebirasi tisaini bibere bibere kera eward bikorosigwa konywa biarosigwe lakini bibwate esimiti inse, bikorosigwa esimiti bibekwe chitile. Eye goika omotienyi o gatato, omotienyi o gatato, that's what we have, isn't it? By June. Omotienyi o gatano rimo, ebirasi bikonyara biaerire biri konyora bire ororo tokorosia tobegete etibi ime, tokabeka chimattress chiria chinke chia abana. Egento keria napromisete ekero gi'ekampeini, moinyorete ngoteba boigo? Aya, montegere ng'aki togokora. Omoibori akorete omwana esukuru, omoe omwalimu. Abalimu aba bonsi naumerane nabarabwo ba ECD, nabatebirie. Nonya namabere aya mbari gochia konywa, mbagwansa kogonka amabere aria. Iga abalimu twaigwanane nabarabwo. Ekerasi eke etokobeka esola, ekero twabekire esola nkobeka tore CCTV. Nyamache hoye! Ekiagera egesaku ngekonyara koba onye ntokonyara gokinia abana ekero bare abake. Omwana akoyoka obongo kare inda ya ng'ina mpaka emiaka kianda. Ebiashara ebinde igoro gagete kobahatisha tu. Igo ebirasi tisaini Nkorosigwa bire goika omotienyi o gatano rimo, onye bikoera mapema, etibi ekobekwa ime, akamonto karia ekero karetirwe, kabekerwe chikatuni karore. Ntoigwanaine? Ekero karorire naende gaterigwe apachada. After gatereriwu kaegwe amabere. Ekero karosire onye nechoo kagenda echoo. Ekero karure gacha karara. Abalimu baria twancherane nabarabwo ng'aki abana baria ebakorasimishwa korara ense eyemo ekiagera obongo ngokina bore. Ekero kabokire kabekerwe omosiki. Toigwanaine? Moche morore kera ewodi nkonyorire ritang'ani ebirasi ebi bibere, kando nebirasi bibere. Konyora biria biagachirwe, lakini ebiyia mbire ororo nabekire bikorokwa eflagship y'egavana kera ase eward, ekerasi ekemo ekemo. Iga ebirasi bitato ase eward nkorosigwa bire. Eke gekorosigwa kegotwara mpaka echoo ase ekerasi magega ime yaye. Egesaku abagaka mora, egesaku giaito, abana baino. Ntaete mbapromise ng'a ki ekero noe mwarure oo, emogotiga egesaku kere moyo. Iga abasae iga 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 ase. More tayari?